Winnie the Pooh. Wow, ang Wow. dami. Wow, may aklat o may aklat. Wow. Wow! Wow. Wow! I Ay, want Jesus. ay, si Wow! Jesus, oh. Saka namin Uy, siyang may book. susulatan. Uy. Wow! Wow, ganda. Want to? May book oh. May Uy. book oh. Uy, Jesus. daming lapis. May Wow, tingnan mo kanang- kayo. Wow, may lapis, may QC sulat. ay. Uy, may isulat-sulat dito. Wow! Wow. Uy, may dito may Wow! susulatan na yun. Wow, ganda. Wow! O, si Barbie. Tayo dyan, Barbie. O, tayo dyan, Barbie. Oh, next. Oh. Susunod. Wow. Oh. At ang magandang ribbon na ito. Wow! Wow, may gandang Buksan. ribbon, no? Babasahin ito, babe. Basahin mo yung happy birthday, Milikin. Wow. Galing ito. Tita Michelle. Wow. Tita Ate Michelle. Toto Andre. Kay Tuto. Oh, galing kay Tuto, May, oh. O si Mamay buklan ang May, ribbon. may Ka ito cute. bukas, May. Galing kay Tuto, May. May? Oh, galing kay Tuto, May, oh. Tuto. Hindi Si Mamay. Tuto. Tuto. Hindi ko pa na, Bob. Tuto. Oh, kay Tuto, oh. Oh, ganda, Tulog na ganda. si Toto. Tulog na si Tuto, oh. Tuto. Bong, ganda ng, Wa. ganda ng ribbon, no? Buksan na May. Buksan mo, May, oh. Puniti ano na yun sa gwa. Isi ah. Sige. Oh, ang ganda pa. Oh. Oh. Wow. Oh. Wow. See? See? Wow. Ano ito, Bin? May gitara. Wow. Uy, may gitara. Wow, may gitara, oh. Wow. Wow, may gitara. Oh. Oh. Okay. Oh. Ano ito? May istorya mo na nang. May istorya mo na siya.